أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, байрамыбыз узатылып тура дагъы Рамазан айдан сонг. Бугюн уьчюнчю гюню. Гьали де адамлар къутламагъа геле, бара дегенлей, Аллагь къабул этсин. Аллагь бу гюнлени ичинде дагъы уллуланы уьстюне барып, ата-ананы уьстюне барып, къардашлыкъны юрютюп, хоншулукъну юрютюп, бусурманлыкъны юрютюп, шулай бир-биревге гьюрмет этип, татывлукъну, бирликни артдыргъанлагъа баракалла, Аллагь рази болсун, зияратланы Аллагь къабул этсин, этилинген садагъаланы Аллагь къабул этсин. Бу гюнлени ичинде Аллагьу Таала йылдан йылгъа Аллагьу Таала эсен-аманлыкъ булан етишмеге барыбызгъа да насип этсин, Аллагь савлукъ берсин, парахат дюньялар берсин Аллагьу Таала бизге. Къардашларым, Рамазан ай озокъда бек татли эди бизге, бек пашман болдукъ Рамазан ай гетмеклик себепли. Рамазан ай дагъы кёп уллу савгъат эди Аллагьу Таала бизге берген, муъминлеге. Дагъы Рамазан айны татыву тамагъыбыздан таймагъа тюшмей бизин. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары Рамазан ай гетген сонг да, 6 айны узагъында, эй Аллагь, Гъафур Рагьим, шо Рамазан айны ичинде этилинген ибадатларыбызны, тутулгъан оразаларыбызны, къылгъан таравигьларыбызны, этген дуаларыбызны къабул эт, Аллагьым, деп 6 айны узагъында тилей эди деп айта. Рамазан ай гелгинчеге 6 айда, 6 айны узагъында да Рамазан ай къачан геле экен деп айтып берип, Аллагьым, сен бизин Рамазан айгъа етишдир деп, 6 айны узагъында Рамазан айны къаравуллай туруп да тилей эди деп айта. Къаравуллай туруп да 6 ай тилей болгъан, Рамазан айгъа етишдир деп. Рамазан ай гетген сонг да, Аллагьым, шу Рамазан айны ичинде этген ибадатларыбызны къабул эт деп де тилей болгъан. О саялы, къардашларым, сав йылны узагъында Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабаларыны юреклери Рамазан ай булан байлавлу болгъан. Шону йимик, шолардан уьлгю алып, къардашларым, шу гетген уллу къонакъ, сыйлы къонакъ, оьзюню ичинде Аллагь бизден гечеген шу Рамазан ай булан юреклерибизни байлавлу кюйде къоймагъа тарыкъбыз. Шу Рамазан айны ичинде этилинген яхшы амалланы, яхшы хасиятланы унутмайлы, бизин оьзюбюзню оразаларыбыз къабул болмакълыкъны аламаты да дюр. Шу Рамазан айдан сонг гиши, олар шу Рамазан айда яхшы болуп этген, арив эркин тутгъан, юреклери рагьмулу болуп, яхшы болуп, къылыгъын алышдырып, яхшы болмакълыгъыбыз Рамазан айдан сонг да узатылса, къардашларым, узатылмагъа герекдир. Бизге ярамайдыр болмагъа алайлардан, Рамазан айны ичинде эришмейим, сёз этмейим деп айтып берип, Рамазан айдан сонг динин де осал этип, дагъы ибадатын да осал этип, сонг да межит, жума, жамаат къайда къалгъанын да билмейли, дагъы Аллагьны да танымайлы, сюйген кюйде юрюп, артда, гьа, Рамазан ай гелген заманда къайтып къаларман, тавба этермен дегенлени арасында болмагъа ярамайдыр, къардашларым, бизге. Бизге тарыкъдыр шу Рамазан айны ичинде гётерилген оьзюбюзню, къайдабызны, тутгъан кююбюзню, ибадатгъа багъышлангъан, шону узатмагъа тийишлидир, къардашларым, менден башлап барыбызгъа да. Рамазан айны ичиндеги гьасиллерибизден, къардашларым, гёрдюгюз сиз, нечик арив эди, нечик татли тие эди, дагъы нечик тизив эди бизин жагьил уланларыбыз. Жагьил уланлар, юртну ичиндеги, жамаатны ичиндеги уланлар. Олар оьз-оьзлер Аллагь учун акъчалар да ташлап, садагъалар да этип, алып сувлар да, алып хурмалар да, чыкъ бир постну къырыйына, бу ерге багъып, ораза ачдыра адамланы. О ердеги орус да токътагъан, не тюрлю миллет де бар, милицияланы арасында, полицияланы арасында токътагъан. Гёре бусурманлыкъны аривюн, Рамазан айны уллулугъун, чыгъып жагьил яшлар ёл уьстдеги сапаргъа чыкъгъанлагъа сув уьлешегенин, хурма уьлешегенин, бусурманлар бир-бирине гьайын этегенин, абур этегенин гёре, къардашларым. Бир керен олай этди жагьиллер. Бирдагъы керен шагьаргъа барып, адам кёп ерде уьлешейик деп, о Къазаныш поворотгъа бара, онда занят ер. Неге тюгюл эсе, бирдагъы оьзлер йимик жагьиллер уьлеше. Бирдагъы ерге бара, о ерде занят. Чыгъып, онда Халимбек авулну постуна, лап эркин ерге барып, жюнгютейли уланлар уьлешип гелдилер хурмалар да. Рамазан айда олар ораза тутгъан адамлагъа ахшамында ораза ачдырып гелдилер. Гёресиз, нечик аривдюр, къардашларым. Аз зат къарасанг, амма багьасы Аллагь янында кёп уллу, къардашларым. Нечик арив эди шундай улан Камил деген мени хоншум, муна Бекбаев Камилден къалгъан, ат къойгъан Камил, муна Гьасанны уланы. Сав айны узагъында шунда гелтире бир квасны Аллагь учун деп. Муна гьана Камалутдин гьажи салгъан эки кулер бар эди, олар гелтире квасны, сала, яшлар неге чаба экен намазланы арасында деп тураман, о десенг, баягъы салкъын квасны ким сюймей ичмеге? Сав айны узагъында просто гелтирип къоймай чы, ону сатып да алып къоя чы. Ораза да тутгъан кююнде о улан бара Магьачкъалагъа ишлемеге, ахшам къайтып гелегенде 1 сагьат узагъында очередьге де туруп, 80, 100 адамны арасында токътап, очередьге де, ораза да тутгъан кююнде савабы учун алып геле о квасны. Неге, аз зат буса да, о бизге гёрюнеген бир аз ер, амма Аллагь ягъында кёп уллу савап иш. Нечик арувдур, гёресиз, уллу гече къабурлагъа барыбыз да бардыкъ, ягъадагъы, сёйлей Болатдан къалгъан улан Рашид деген, Гьусейн гьажи, ярай буса, уллу гечелеге онгарма сюе эдик бир нече жагьиллер шо къабурланы барысын да эшиклерин красить этип, шоланы яраймы къапуланы деп сорай. Гёресиз, нечик арив этген, баракалла болсун оьзлеге. Къайсылар ортакъчылыкъ этди буса да. Гёресиз, жагьиллерибиз, къара гьали, Саитбек олтургъан муна, ана, Камалдин гьажи олтургъан, Умар гьажи бардыр. Уьч де жагьилибиз барып гелди Рамазан айны ичинде умралар къылмагъа. Рамазан айны татывун табып гелди, дуалар этип гелди биз саялтын. Нечик арувдур жагьиллерибиз дин учун къозгъалып айланагъаны, къардашларым. Биз умут этебиз бизин Жюнгютейибизни, иншааллагь, иншааллагь, гележеги болажакъ деп айтып берип, жагьиллерибиз гьалдан сонг да бирлешер, татывлашар, уллулагъа гьюрмет артар юртну ичинде, бир-биревге сююв, эдеп артар деп айтып. Рамазан айны ичинде бир керен умра къылса адам, нечик уллу талайлыкъ болма тарыкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта гьадисинде оьзюню: «Ким Рамазан айда умра къылды буса, шол адам мени булан бирче гьаж къылгъанда йимик савап болажакъ», — деп айта. «Мени булан бирче гьаж къылгъанда йимик савап болажакъ», — деп айта. О саялы, къардашларым, Рамазан айны татывлугъун, онда умра къылагъанда баргъандагъы татывлукъну хабарлап адамлагъа етишдирип болагъан зат тюгюл. Оьзю барып гёрсе тюгюл эсе. Олар гьаж къылгъанлар, олар бир дагъы керен барар эдим, нетер эдим деген адамлагъа менден, имамдан совет: олар бир керен сама барып, шо Рамазан айда шондагъы гьалны, агьвалатны, шондагъы ибадатгъа нечик енгилдир, ораза тутмагъа тынч, бар халкъ бир йимик, межитден чыкъмай, эркин, Аллагьгъа ибадат эте туруп, о заманда дуаланы къабул этмей къоярмы дагъы Яратгъан Есибиз, къардашлар? Аллагьым тавфикъ этсин бизге де, барыбызгъа да дагъы да кёп керенлер Рамазан айны къаршыламагъа, ибадат булан узатмагъа. Рамазан айны ичинде этилинген бары да ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин. Жюнгютейден гьажгъа, умрагъа барагъанлар кёп болсун, къардашларыбыз. Динибиз артсын, иманыбыз артсын, савлугъубуз артсын, парахат дюньяланы Аллагьу Таала берсин, я Аллагь, къардашларым, барыбызгъа да. Аллагьумма амин. Дагъы Рамазан айны гьасиллерин сёйлейбиз. Озокъда, къардашларым, гьали булай бир-бир нече масъалалар болуп къала. Рамазан айда адам, мен эсгердим кафаратланы, оланы, буланы барысын да мен англатдым оланы. Гьали шоланы арасында шулай адамлар да болуп къала чы дагъы Рамазан айны ичинде. Дагъы, мисал учун, адам кюйсюз болуп, бир савлугъу бар, оьнге заман ораза тутуп бола, арив тутуп тура эди Рамазан айны ичинде оразаны. Амма бир нече гюн давлениясындан яда бир затдан оразаны ачма борчлу болуп къалды. 2 гюн, 3 гюн, 5 гюн, мисал учун. Бу бир себеп. Бир дагъы керенде жагьил къатынгиши болуп намазы къалып къалды 5-6 гюн. Дагъы бу да бир дагъы себеп. Гьали шолай адам не этмеге тарыкъ? Шону йимик бола, кюйсюз болуп адамны бир нече гюн оразасы ачды буса, огъар чыгъарылагъан кафараты болмай, бахш этилеген заты болмай. Муна Рамазан ай битгенден сонг, нечакъы тез бола буса, шо адам: «Мен ният этдим шу Рамазан айда тутулуп болмай къалгъан оразамны тёлеп тутмагъа фарз, Аллагьу акбар», — десе, шолай ният этип тутуп къойса, битип къала, къардашларым. Огъар кафарат чыгъармай, башгъа зат этилмей, садагъа этилмей, дагъы башгъача. Шол къатынгиши де, намазы къалгъан къатынгиши, Рамазан айдан сонг нечакъы чалт бола буса, тез бола буса да, тёлеп къоймакъ яхшыдыр. Мен шону нияты да шолай бола. «Мен ният этдим шу Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа фарз, Аллагьу акбар», — деп тёлеп къойса, о къатынгиши де къутулуп къала. Гьали энни, къардашларым, муну байлавлу этейим мен Шаввал ай булан. Рамазан айдан сонг гелеген не айдыр? Аллагь сыйлы этген Шаввал ай. Шаввал айны биринчи гюню Рамазан айны байрам гюню болуп токътай, къардашларым. О саялы Шаввал айны, Рамазан ай ончакъы да Аллагь ягъында сыйлыдыр, абурлудур, къардашларым. Гьали бир ерден бир ерге багъып оьте буса адам, бир ерге багъып гётериле буса яда астаракъ тюше буса, атылып, домп деп тюшюп къалмай чы, яда керти этип тюшмей чи. Астаракъ бир йымышакъ кюйде, къонакъны сыйлы кюйде узатагъанда йимик, къардашларым, шу ончакъы да уллу болгъан, мубарак болгъан Рамазан айны, къардашларым, шу Шаввал айны ичинде де 6 гюн ораза тутуп узатмагъа суннат бола, къардашларым. Шу алты да гюнню берекети бола. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, къардашларым, ким Рамазан айны оразасын да тутса деп айта, 30 да гюнню оразасын да тутса, алты да гюн артындан шону Шаввал айны оразасын да тутуп иертсе, савлай йыл ораза тутгъанда йимик Аллагь ягъында савап болажакъ деп айта, къардашлар. О саялы къаст этейик шу Рамазан айдан сонг шу алты да гюнню, сыйлы къонакъны сыйлы кюйде узатмагъа. Гьали нечик бола, мисалы, ону? Уьюнге гелди сени гьюрмет этип, Рамазан ай болсун, башгъа заман болсун, Ораза байрам гюн болсун, къонакъ гелди сагъа абур этип. Сен шону, гелдинг, ола лакъыр деп аш-сув да бергенден сонг, гетейим деген заманда, яхшы ёлгъа бар деп, столну артындан турмайлы сен узатып къоймайсан чы индемей. Къабакъ алгъа ерли, машининг бармы деп сорайсан, не булан гелген эдинг, не ёлдан гелдинг, кёмек тарыкъмы деп сорайсан, узатасан. Ону абурлу кюйде узатасан. Шону йимик, къардашларым, абурлу кюйде узатмагъа тийишлидир Рамазан айны. Дуалар булан, ибадат булан, шу Шаввал айны алты да гюнню оразасы булан, къардашлар. Шу алты да гюнню оразасын тутагъанланы ичине гирип токътай, шу мен эсгерген кюйде, бир нече гюн, Рамазан айда бир нече гюн оразасы къалгъан адам да, ола ният этеген заманда тюз ният этип бажарса, мен ният этдим. Мен ният этдим шу Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа, Шаввал айны да сыйлап, фарз, Аллагьгъа Аллагьу акбар деп айтса, шо намазы къалгъан къатынгиши болуп, бир нече гюн авруп ачгъан эргиши болуп, шогъар эки де мурат, иншааллагь, гьасил бола. Китапларда шолай гёрсете, къардашларым. Амма ола Рамазан айда арив 30 да гюнюню оразасын да тутду адам. Алдагъы Рамазан айларда порядкада арив барын да тёлеген, нетген, заманында тутуп юрюген адам, къысгъача айтгъан заманда, бир де тёлевю ёкъ адам буса, мен ният этдим Рамазан айны артындан иертип, табиъ этип, арты булан узата туруп, шу Шаввал айны оразасын тутмагъа суннат, Аллагьу акбар деп этежек, тёлевю, борчу ёкъ адам. Муна шулай саваплар болажакъ, иншааллагь, къардашлар. Шаввал айны биринчи гюню, байрам гюню оьтгенокъ да тутмагъа ярай. Савлай Шаввал айны 30 гюнюнде бёлюп-бёлюп, бир нече гюн къоюп, бир нече гюн къоюп, бир нече гюн къоюп, рагьатланып олай тутмагъа да ярай, къардашлар. Тутуш тутмакъ, гьали Шаввал ай битген заманда тутуш тутмакъ, муна бу гюнлерде башлап алты да гюн подряд тутмакъ. Рамазан айгъа ювукъ этип тутмакъ, муна гьали бир нече гюн гетгенде кёп артгъа салмайлы ювукъ этип тутмакъ дополнительно дагъы да савап болагъан ишлердендир, къардашларым. Ола шу Рамазан айдагъы оразалар магъа бираз гюч этди, гючсюз адам да дюр эдим. Нечик де бираз рагьатланмасам, шуну аз-маз гётерип болмай тура эдим. Гьара узатдым Рамазан айны. Бир 5 гюн, 10 гюн къояйым гьали, артындагъы гюнлер тутайым гьали деген адамгъа да олай да ихтияр бар Рамазан айны ичинде созуп тутмагъа да. Ола шу гюнлени мен итни гюн, хамис гюн тутуп, булай да суннат чы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гюнлеринде итни гюн, гьар жуманы ичинде итни гюн ораза тутмакъ суннат, гьар хамис гюн ораза тутмакъ суннат. Я шу итни гюн, хамис гюн тутуп, шулайына юрютейим гьали шу Шаввал айны оразасын деп, ниятын тюзетип, шулай тутуп къоймагъа да ярай, къардашларым. Фалгьасил, мурат, шу Шаввал ай битгинчеге алты да гюн ораза тутгъан адам Аллагь ягъында, къардашларым, савлай йыл ораза тутгъандай йимик савап болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Неге тюгюл эсе, гьар бир амал, Аллагь ягъындагъы яхшы амал, лап азы арта 10-гъа. Лап азы арта 10-гъа. Рамазан айда ораза тутгъаныбыз 300 гюн, артындагъы гюн алты, артындагъы айында, Шаввал айда алты гюн булан узатгъаныкъда 60 гюн, 360 гюн болуп, артыкълыгъы булан савлай йыл ораза тутгъандай йимик Аллагьу Таала бизге, иншааллагь, савап язажакъ, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, бизге шолай савлай йыл ораза тутгъандай йимик амаллар этгенлерден болмагъа Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, бизге. Шугъар гёре бир юрекге тиеген бир асарлы хабарны эсгерейим, китапларда болагъан, къардашларым. Муна Суфьяну Саври, кёп уллу Аллагьны ягъындагъы, Аллагьны валиси. Бу айта: «Мен Маккада 3 йыл узагъында болдум», — деп айта. «Мени къырыйымда бир яхшы ибадатчы адам бар эди», — деп айта. «Мен де чыгъа эдим, тюшге ювукъ болгъанда, бу да чыгъа эди, таваф эте эдик», — деп айта, «намаз къыла эди, магъа салам бере эди, мен де салам бере эдим». Шей къурдаш болуп, булар да артда айтды деп айта: «Эгер де мен сенден алда гечине болсам, ювукъ къурдашым да дурсан, ярай буса, ахырат ёлума сен узатарсан мени», — деп айтды. «Оьз къолунгдан жув, онгар, гебинле, жаназа къыл. Ва шо биринчи гечемде мени, шо къыйынлы гечемде де нечик бола адам? Бир ерден бир ерге гёчген заманда бир арив тургъан уьйлери оьзюню, 10 йыл, 20 йыл даиман тургъан ожагъы, бир ерде бир борчлу болуп, бириге гёчме тюше. Шону йимик дюньяда тургъан адам 50 йыл турса да, 60 йыл турса да, 100 йыл турса да, даимангъа ахыратгъа гёчмеклик бар чы, къардашларым. Шону йимик янгы гёчген адам оьз-оьзюне бир арив уью бузулгъанда йимик бола, дагъы янгы ерге бир къонуш этип бажармай турагъанда йимик. Шолай къыйынлы гечемде, къардашым, мени янгыз къоймассан деп айтып тиледим деп айта. Тиледи магъа бу деп айта. Валлагь, сенден алда мен гетип къалмасам, шо сени тилевюнгню къабул этермен деп къабул этдим дей. Гертиден де менден алда гечинди деп айта. Жувдум дей, онгардым дей, жаназа къылдым дей бугъар. Сонг артда, валлагь, шу гечесинде янгыз къоймайым гьали деп айтып, муну къабуруну баш ягъында токътап, дуалар эте туруп, Аллагьгъа ялбара туруп токътагъан заманда бир вакъти къалгъыв гелди магъа деп айта. Аллагьны валисине шолай бир къалгъыв гелип къалагъан кюю бола. Юхуму, явму, билмеймен дей, шо кюйдеги вакътиде бир тавуш гелди деп айта магъа. Гьей, Суфьян, гьей, Суфьян! Сени сакълавунга да, сен этеген талкъынлагъа да бу гишини бир де гьажаты ёкъ деп айтды. Не себепли деп ажайып болуп мен уянып, бир юхудан бир уруп уятса нечик бола, яда бир тавуш этип уятса нечик бола? Уянып берип мен, не себепли ёкъ деп айтып, шулай къычырып бердим деп айта оьзюмден ихтиярсыз. بصيام رمضان وإتباعه ستا من شوال. Валлагь, Рамазан айны 30 да гюнюню оразасын да тутуп, савлай айны артындагъы алты да гюнюню оразасын тутуп юрюйген адам эди, шо себепли сени сакълавунга да, сен охуйгъан талкъынлагъа да бир де гьажаты ёкъ бу адамны деп айтып айта. Тавуш гелди деп айта. Бу заманда мен къатты кюйде къоркъуп уяндым деп айта. Я, шайтан шу тюшлени гёрсетип сама къоймаймы экен магъа? Шу къыйынлы вакътисинде шу адамгъа табулмасын деп айтып, шулай бир васваслыкълар гелтирип, мени алдатмасыма сюймейми экен деп айтып, тез-тез намазда жувунуп, эки ракаат намазда къылып, къабурлардан чыгъып, къайтарып гелип токътадым деп айта. Бирдагъы керен де шу тавушну эшитдим дей. Бирдагъы намаз жувунуп гелдим дей, бирдагъы керен де шу тавушну эшитдим дей. Гьей, Суфьян, сагъа гьажаты ёкъ сени сакълавунга да, къаравунга да. Аллагь ягъында абурлу адам бу. 30 да гюн Рамазан айны оразасын да тутгъан, Шаввал ай булан да иертип, алты да гюн де оразасын да тутгъан. О саялы бу бир де сени сакълавунга гьажаты ёкъ. Аллагь ягъында абуру да, сыйы да бар, Аллагь гечген адамлардан бу деп айта. Шу заманда къабурлардан гетдим де, мен чыгъа гетдим деп айта, айта туруп, Аллагьдан тилей туруп: «Есим Аллагь, Маккада мени булан болгъан, 3 йыллыкъ магъа, 3 йылны узагъында магъа ёлдашлыкъ этген шу къурдашыма сен тавфикъ этгенде йимик, Рамазан айны оразаларын тутмагъа ва алты да гюнюню Шаввал айында оразасын тутмагъа, гелеген йыллагъа да етишдирип мени, магъа да тавфикъ эт, Аллагьым. Шу Рамазан айны оразасын да тутуп, артында шу сыйлы болгъан кюйде Шаввал ай булан да иертмеге», — деп дуалар эте туруп къайтдым деп айта, къардашлар. О саялы Аллагь ягъында къабурда да янгыз къоймай экен. Къабурда да гьеч гишиге гьажатлы болма къоймай экен Аллагьу Таала бизин. Шу Рамазан айны оразасын да тутуп, Рамазан айны артында алты да гюн Шаввал ай булан да узатсакъ, къардашлар. Аллагьым тавфикъ этсин. Аллагьым насип этсин, Аллагь, бизге, къардашларым, шу Рамазан айны арив ибадат булан оьтгергенде йимик, Рамазан айындан сонг да шолай тюзленип, дагъы да Рамазан айны баракаты тийип бизге алгъа багъып бармагъа, динибиз оьсмеге. Хасокъда, къардашларым, нечик эди бизин ишибиз? Арив Рамазан айда гёрк деп ораза ачгъан заманда таравигьлагъа юрюй эдик. Арив гюнню узагъында ач болсакъ да, сувсап болсакъ да, енгилмейли, шайтангъа бой бермейли, арив Рамазан айны ичинде, къардашларым, арив ибадатгъа машгъул эди адамлар, таравигьлагъа эретура эди. Уллу межитдегилер уллу межитге, авул межитдегилер авул межитге. Шо заманны ичинде, къардашларым, нече ракаат намаз къыла эдик? 11 ракаат намаз къыла эдик яссы намаздан сонг да. Дёрт таравигьлардан сегиз ракаат, дагъы да уьч витрлардан 11 ракаат, бир сагьатны узагъында межитде къыла эдик, къардашлар. Хасокъда бир-бир уллу межитлерде, шагьарларда буса, къардашларым, савлай жузну гьафизлер, жуз охуйгъанлар да бола эди, олар чы дагъы да узакъ къыла эди, къардашлар. Ондан сонг эртенокъ туруп, шагьардан ашагъан сонг къатып, эртен намазгъа геле эдик, къардашлар. Шу эки де хасиятны гьали де узатайыкъ. Неге десенг, шу Рамазан айда шунда гелип таравигьлар къылмакъдан эсе ва эртен намазгъа гелмекден эсе, гюндюзюнде ораза тутуп, къардашларым, гьали эркин де болгъанбыз, гьали онгайлы да болгъанбыз. Гюндюзюнде Аллагьу Таала бизге ашамагъа ихтияр да берген. Йылны ичинде биргине бир айны борч этип, 11 айда борч къойгъан бизин эркин кюйде, дагъы борч этмей, къардашларым. Гелигиз, шо арив хасиятлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген яссы намаз, дагъы жамаатлар болмагъандан къайры, гюндюзюнде ишге, онда-мунда машгъул болгъан адамлар, яссы намазларда Аллагьны алдында эретурайыкъ, къардашларым. Хасокъда эртен намазларда жагьиллер бар эди, чайкъап межитге гелеген, шолар шо байрагъыбызны тутгъан кюйде турайыкъ, эртен намазда Аллагьны алдына къатайыкъ, къардашларым. Эртен намаз женнетлени ачгъычы. Шо эртен намаз женнетлени ачгъычы дейген ватсапда бир группа да къурабыз, иншааллагь. Гьалиден сонг, Аллагь буюрса, дагъы да кёп болуп, эртен намазларда Аллагьны алдында эретурмагъа да къаст этежекбиз. Аллагь тавфикъ этсин. Аллагьу акбар. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.